Aga tere kõigile Moodle'i huvilistele, et me oleme jõudnud siis kursusele Teeme nädalaga Moodle'i kursuse ja me oleme teine kord siis kokku saanud. Ma usun, et teil on olnud praegu väga põnev aeg koolis. Kõik on midagi uut õppinud, kusagil läbi kukkunud ja teie kirjadest ja kõigest foorumist ma vaatasin, et teil on ikkagi plaanid on juba olemas ja seda on tore näha. Nii et ma arvan, et teie päris paljud ootate, et te täna juba siit saate minna ühe kursusega, mida te saaksite õpilastega natukene jagada. Ja ma usun, et tegelikult see isegi õnnestub ka, sellepärast, et kui me näitame teile paar lihtsalt nippi ära, siis kõik on pärast väga tore. Nii, aga kõigepealt tuletame meelde, et eelmisel korral me siis rääkisime, mis see Moodle on, milline see hea Moodle kursus on, Anne näitas neid, siis kuidas õppija seal Moodle'is tegutseb, te saite proovida teha seal erinevaid teste ja foorumeid, ja nüüd te olete ju seal meie Moodle'is ka käinud ja siis me tegime Moodle'isse konto ja registreerusime kursusele, nii et see oli ka suur töö. Ja kodutööks jäi teil siis tellida oma kooli administraatorilt endale tühi kursus või siis kirjutada mulle, kui kooli administraator kas ei saanud seda mingil põhjusel teha või jäi ajaeta või siin oli põhjuseid oli hästi palju. Ja selle kodutöö osas ma juba vaatasin, et selles mõttes on tore, et teil on foorumis juba väga lahedaid kursuse plaane olemas, mida te tahate teha, nii et sellega saab ilusti edasi minna. Ja nüüd osad kirjutasid, et neil on ikkagi veel selle kursuse osas, et kuidas nad sinna saavad või mis see on, on väike probleem, siis kui mina oma osa olen ära lõpetanud, siis ma küsin selle veel kord üle ja siis ma saan teid nagu privaatselt aidata. Aga täna on siis sellised asjad, et täna siis näitavad Anne ja Veronika teile, et kuidas see õpikeskkond siis võiks seal üldse Moodle'is välja näha, kuidas ma saan seda muuta seal, mis need nupud on, mis see oluline asi on ja siis, et kuidas seda natukene kujundada ja korraldada. Ja selleks siis, et kui teie tahate juba homme õpilaste ette minna, siis näidatakse ka seda, et kuidas seal siis sellised väiksed suhtlemisvõimalused luua, foorum või jututuba või midagi sellist ja kuidas te saaksite juba mingit õppematerjali seal jagada, et noh, näiteks vaadake ära video, sest teil oli kodutöö natukene mõelda, et kas teil on midagi sellist. Nii et see on siis täna, mis me teeme ja ma loodan, et me jõuame sellega ilusti ühele poole. Aga nüüd on mul küsimus, et kui nüüd Anne võtab üle ja hakkab teile näitama, kuidas see kursuse seadistamine täpselt käib, siis minul on vaja teada seda, et kes siis ei ole endale seda Moodle'i tühja kursus saanud. Nii et siis te võite sinna alla chati kirjutada, et minul ei ole seda kursust ja mina saan siis, ma võtan teid siis privaatselt ette ja hakkan sellega tegelema. Aga Anne, ma annan nüüd sõna sulle ja sina vist hakkad ekraani jagama, jah? Tere, tere. Ma arvan, et kas sa laadsid terve esitluse alla? Ja siin on terve esitlus. Aga vaata, mina mis seda esitlus praegu niimoodi juhtida ei saa. Et saab. Siis mul on palve. Saan vä? Saab, vaata, all on väiksed noolekesed. Ei ongi, ups. Nii, no, väga tore. Et esialgu ma veel ekraani rohkem ei jaga kui see, mis on siin esituses tehtud. Et ma alustan sellest. Et kõigepealt, kui kursuse ülesehitust üldse vaadata, siis kursuse ülesehitus võib tegelikult jaotada nõnda nimetatud kolmeks blokiks. Ja see on üldiselt standardne. Et kindlasti on olemas see pealdis, siis tuleb põhisisu ja paremal ja vasakul pool äärtes on siis tööriista blokid. Missugused need blokid on, seda osaliselt saate määrata teie, aga üldiselt see, mis on vasakul pool, siis see on paigas parempoolseid blokke, te saate siis ise lisada, nihutada, nii nagu teile meeldib, aga sellest kõigest hiljem. Nüüd, kui me räägime üldse, et mille jaoks see siis Moodle on välja mõeldud, siis te saategi sinna laadida igasuguseid õppematerjale ülesse. Te saate teha erinevaid hindamisülesandeid. Te saate teha neid nii, et te peate muidugi pärast neid ise kontrollima.
aga te saate teha ka nii, et arvuti ise kontrollib. Loomulikult te saate suhelda erinevates foorumites. Foorumid on päris palju ja kui teie lugesite seda meie murenurka, siis seal oli ka ükskord selline küsimus, et kuidas teha nii, et ta enne ei näe vastuseid, kui on ise vastanud. Et neid on ka erinevad need foorumid. Loomulikult siis peale selle te saate teha ka erinevaid kokkuvõtteid, saate analüütikat, mis kursusel toimunud on. Annet ei kuule. Kas keegi ei kuule või? Mina kuulen. Nii, aga siis on tõepoolest, et Kersti, et siin võib olla see sama probleem, et kuna me vahetasime esinejat, siis mingil põhjusel juhtub Adobes niimoodi, et esinejat vahetades ei pruugi kuulda. Et võib-olla Ingrid, sa ütled kõva häälega neile, et... Nii, kas nüüd kuulis paremini, et mingil hetkel ma avastasin, et kui mina jätan oma mikrofoni töösse, siis on kuulda ka paremini teist, kes parasegu räägib. Et Veronika, teeks sinuga kiire proovi, vaatame, kas sind kuuleme. Nii, proov. Ja Veronika, me kuulsime. Ja Anne, nüüd räägi sina. Tere, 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 kanad. Nii, kas nüüd oli Annet paremini kuulda? Räägib nagu urust. Nii. Nii, ühesõnaga Anne, tõmba aga volüüm peale ja räägi kõvemini. No, ei häält. Häält mul jätkub. Nii, proovin kõvemini rääkida siis, kui nagu sa aitaks reeglineks. Nii, et e-õppeprotsessis tegelikult ongi õpetajal erinevaid rolle ja loomulikult kõige suurem roll on siis, kui on tegemist täielikul eelõppel. Siis on õpetajal, ma ütleksin, kõige rohkem tegevust. Kombineeritud õppimisel on jällegi see hea, et tegelikult teil on väga hea vaadata, kuna õppijad on mida vaadanud, kuna nad on postitusi teinud. Teil on hästi mugav seal samas keskkonnas anda tagasisidet ja juhendamine toimub reeglina siis ütlemegi suuline juhendamine. Tõske volüümi. Klassiruumis. Ning loomulikult on ka mõeldud, et tegelikult Moodlit võib näiteks kasutada sellisel juhul, kui õppija mõnikord tunnist puudub, aga ta tahab õppida, siis ta saab pärast tagantjärgi ka sealt kursuselt ikkagi neid asju vaadata, teha ja olla. Okei. Nii, mida siis e-kursusel saab siis nagu luua ja mida siis õpetada? Et tegelikult te saate lisada tekstifaile ja teksti, audiofaile, videosid. Te saate lisada ka erinevaid animatsioone või simulatsioone ning loomulikult hästi palju erinevaid teste. Ning need on siis mõeldud elektrooniliste õppematerjalidena. Kommunikatsioonivahenditena Moodlis mõeldud erinevad foorumid. Videot saab teha, videokonverentsi, nii nagu oli ka sellest eelmine kord juttu Big Blue Buttonist. Kui hästi läheb, katsetame täna, aga see on siis pärast poole ja loomulikult need erinevad vestlused. Aga selge on see, et teil tuleks nagu see süsteemselt paika panna, et mida parem on teil kondikava, seda kergem on teil tegelikult oma kursust luua. Ja nii nagu kõikide õppematerjalide puhul, nii ka loomulikult Moodli õppematerjalide puhul on hästi hea jälgida ädimudelit. Ehk te kõigepealt analüüsitegi, kellele te hakkate seda kursust looma. Seejärel te hakkate vaatama, missugused on need eesmärgid ja missugused võiksid olla need õppevormid. Te panete need ilusti paika
ja alles siis hakata neid õppematerjale looma. Kui materjalid on loodud, siis te jagate neid, võtate vahepeal tagasisidet ja siis hindate, kuidas need eesmärgid saavutatud on. Et see puudutab absoluutselt kõikide õppematerjalide loomist. Nüüd, kui teil on materjalid loodud, siis teil on võimalik oma kursusel seadistada üldsätteid, lisada erinevaid kirjeldusi ja muuta formaati. Et hästi lühidalt neist kõigist, et üldsätete all siis tegelikult ongi see kursuse täisnimi, siis kursuse lühinimi, need on kohustuslikud väljad. Ning siin oli ka enne küsimus selline, et kas kursuse kategooriat saab õpetaja muuta. Õpetaja ei saa muuta, ainult kooli administraator saab kursuse kategooriat muuta ja loomulikult ainult oma kooli piires. No, minul on siin Tartu Kutsehariduskeskus, selle piires ma võin tõsta kursusid ühest alajaotisest teise, aga näiteks siis ütleme kas või Haapsalu Kutsehariduskeskuse, sest ma ei saa mitte midagi tegutseda. Ja nüüd on üks väga suur probleem on teil väga paljudel siin, et te ei näe oma kursust. Automaatselt, kui te kursust looma hakkate, siis automaatselt kursus ise on peidus. Ehk tegelikult administraator peab kursuse nähtavuse valima näite. Sest kui seal on peida, siis näeb ainult administraator seda kursust ja kui on juba õpetaja ise sinna kursusele ennast saanud registreerida, siis tema, kui paneb kursuse peitu, siis tema ka näeb, aga õppijad kursust ei näe. Ja samamoodi, kui administraator jätab selle kursuse peitu, jagab küll ilusti võtmed ja lingi, siis õpetaja ikkagi registreerida ei saa. Nii et see on selline kohustuslik osa. Kursuse alguse ja lõppkuupäeva võib paika panna, aga ei pea. Millal on see kursuse algus kuupäev hästi oluline, on siis, kui teil ongi nädala vorming. Siis on hästi oluline see kursuse algkuupäev. Aga kui te kasutate teisi formaate, siis ei ole see, vormingud siis ei ole see niivõrd oluline, kas on määratletud alguse päev või ei ole. Kursuse lõppkuupäevaga on nüüd niimoodi, et pigem tundes õppijaid, siis on kavalam seda kuupäeva esialgu mitte panna. Teete oma elu natukene lihtsamaks. Sest kui te panete lõppkuupäeva, siis nii kui see päev saabub, nii läheb kursus õppijate jaoks lukku. Nii, järgmine on siis see kirjelduse osa, mis te võiksite või peaksite panema. On see, et see on nüüd tegelikult iga kooli enda otsustada, mida nemad sinna kursuse kokkuvõttesse panevad. Meie oleme langetanud üldiselt sellise otsuse, et me paneme kursuse kokkuvõttesse kindlasti kirja, mis mahuga see kursus on ning millised on antud kursusel õpiväljundid. Loomulikult on meil ka teemapõhiseid kursusi, siis nendel me sellist asja kirja ei pane, küll aga kui meil on moodulipõhine lõppkuupäeva administraator peab saama aha, Veronika vastab, jah. Nii, ja on võimalik panna ka kursusele kirjelduse juurde faile, aga see ei ole kohustuslik. Ja nüüd siis natukene nendest teemade vormingu formaatidest ka, et nimelt kui te võtate see formaatide osa, siis sealt saab valida erinevaid teemasid. Ning teemasid, mida HITSA Moodle'is on kokku viis. Meie oma seal on teemade vorminguga, nii nagu ma mainisin, on võimalik panna nädala vorminguga. See tähendabki seda, et iga nädal tulevad uued ülesanded.
Üksiktegevuse vorming on see, et te saate valida ükskõik millise tegevuse ja kursusel ainult see tegevus ongi, et teisi tegevusi sinna kursusele siis panna ei saa. Suhteliselt sarnane on sotsiaalvorming, ehk siis te saate just seda suhtluse osa seal kasutada, et siis jällegi teisi te lisada sinna ei saa, näiteks mingisugust testide siis lisada ei saa. Ja kriidivorming on siis see, kus on need kastikesed tulevad ilusti, et pärast on ka näha neid erinevaid. Siis kursuse formaadi all saate teie määrata veel sellist asja, kas need sektsioonid, mis teil parasjagu peidus on, et kas õppijad näevad neid, et nad on olemas või nad ei näe ühtegi peidetud sektsiooni. Ja paigutuse koha pealt on võimalik paigutada siis niimoodi, et näite, kõike sektsioone näidataksegi ühel lehel, ehk kui te alla kerite, siis te näete nii palju, kui neid on kõike sektsioone. Või teine variant on see, et tegelikult te näete igat sektsiooni eraldi lehel. Ja et selles suhtes see, et kui kooli omas ei ole, me, nagu me rõhutasime, meil on tegelikult eelkõige just HITSA Moodle'i koolitus, et see, kas teise kooli administraatorid on pannud sinna erinevaid pluginaid, et see on nende otsustada, et HITSA Moodle'il on praegu sellisel kujul. Nii, välimuse koha pealt jällegi. Te saate ka selle oma kursuse välimust muuta ja kõigepealt automaatselt on ära sunni kujundus. Siin on natukene vana versioon, ma võin öelda. Pean selle ära vaheta, mis ma praegu avastasin, et see on nüüd natukene muutunud. Sama käib keele kohta, et ära sunni, siis on see eesti keeles või selles keeles, mis teie olete endale emakeeleks seadistanud. Ning edasi on võimalik valida siis ka peamiste võõrkeelte vahel. Samuti saab määrata ära mitu teadeannet teil ühel lehel seal kuvatakse ja kas õppijatele kuvatakse hinnete leht või mitte. Üldiselt oleks see mõistlik jätta jahiks. Ja loomulikult tegevuse ülevaateid saab ka välimuse juures lubada või mitte. Nii, et ma lähen siit praegu kiiresti edasi sellest ühest slaidist, sest me tahame täna palju rääkida, et ma räägin mõnest natukene vähem. Nii, ükskõik, mida te tahate kursusel teha, te peate lubama muutmise. Ja see on siis üleval paremal on selline hammasrattake. See on siis selle tavalise põhja puhul. Kui te olete muutnud seal omal formaati, siis võib juhtuda, et see hammasratas ei olegi mitte üleval paremal, vaid need seaded on hoopis vasakul. Nii et seda peab vaatama, kus need sätted on ja luba muutmine. Ehk ühesõnaga kõigepealt, et midagi kursusel lisada, tuleb kõigepealt lubada muutmine. Ja kursuse sisu saavad muuta õpetajad ja administraator. Ja nüüd siis, kui te sealt valite luba muutmine, siis muutub teil kohe ka ekraani pilt, võiks öelda, ja teil tekivad igasugused noolekesed, ja see sama muuda ja sellised huvitavad ikoonid. Ja kui te soovite lisada siis mingisugust vahendit või tegevist, siis iga sektsiooni lõpus on plussmärgiga. Ja nüüd on selline, et minul on seal pluss lisa tegevus või vahend, oleneb teie sätetest. Mõnel on eraldi lisa tegevus, lisa vahend. Et see vaade võib erineda. Ning ükskõik, missuguse vahe tekstid ja näiteks olete lisanud või ülesande, siis te saate neid sätteid alati muuta. See tähendab seda, te saate sisu muuta.
Te võite neid liigutada paremale, noh näiteks te tahategi rõhutada, et kõik ülesanded on kas siis samm või kaks paremal pool võrreldes siis näiteks kas või vahetekstiga või raamatutega. Siis te saate muuta muidugi tervet sektsiooni peitu korraga, aga te võite panna peitu ka üksikuid tegevusi ja üksikuid vahendeid. Ning loomulikult saab teha ka koopiaid ja panna piiranguid näiteks peale. Nii, aga minu meelest siis nüüd on see koht, kus Veronika tahab rääkida. Veronika, tahad rääkida? Ja, kas mind on kuulda? Mina kuulsin. Jälle ei ole. Kuulsid, jah. Võib-olla on mingi väike viivitus. Ja väga hea. Ja mul on suu juures mikrofon, et peaks olema okei, ma loodan. Et ma käisin vahepeal lihtsalt Moodle'i kursusel, seal on paljude mure sõnumid, et nad ei saa siia webinari ligi. Et ma vastasin, et tõmmak käeb palla. Aga jätkamegi siis võib-olla otse Moodle'i pildiga, et me hakkamegi vaatama, kuidas neid materjale oma kursusel saab. Oh, ma pean häält ka pingutama. Nii. Et selleks ma siis ilmselt pean selle slaidi jagamisel lõpetama ja näitama teile oma ekraani. Nii. Vaatame, kas see ka tööle läheb. Ja. Ma olen ikka siin foorumis, et tulen siia kursusele tagasi. Ja esimene asi, millest teile just Anne rääkis, oli luba muutmine. Praegu näitan selle kursuse peale, et ei hakka kursust vahetama, aga sest et saab ära kustutada ka need ülearuseid asju. Luban muutmise. Ja võib-olla ennem, kui me hakkame materjale lisama, ma räägin põgusalt ka blokkidest. Et kui me hakkame asju lisama, siis on oluline teada ühte asja, et all vasakul, täitsa alla kerides, kui luba muutmine on sees, saab lisada ka blokke. Ja need blokid tekivad kas paremale või vasakule, enamasti paremale. Et neid blokke on siin hästi palju ja need on mõeldud õppetöö toetamiseks. Näiteks mina alati kasutan Completion Progress nimelist blokki, mida te näete valmis kujul olemas siin kursusel ka, ehk siis see edenemise riba. Et sellele blokile me saame lisada ise valida siis mingeid materjale või õppetegevusi, mille tegemine võiks olla siis kohustuslik ja mille järgimist õppija ise saab vaadata, et kas tal on see tehtud, see tehtud, see tehtud, et selline nagu enese juhtimine, et see aitab natukene kaasa. Aga selle kasutamine ei ole nii lihtne. Et Anne näitas teile siit hammas ratta alt kursuse sätteid, kus oli võimalik lükata sisse tegevuse jälgimine või lõpetatamise jälgimine on siuke asi kohe eraldi, et seda me vist ei vaadanudki. Ja? Et kui te tahate edenemise riba kasutada, siis siin lõpetamise jälgimine peab olema jah. Ehk siis me lükkame selle siit sisse. Ja nüüd alles me saame igale tegevusele ja õppematerjale ja blog peab ka loomulikult olema see lisatud. Ja siis, kui ma nüüd hakkan lisama õppematerjale, siis ma saan õppematerjalile öelda, et see on nüüd oluline ja kajastabal on seda selles õpetamis või selles lõpetamise skaalas seal või edenemise riba peal. Nii, aga jätkame siis õppematerjali lisamisega. Selleks on meil tore menüü. Iga teema või iga nädala all on olemas selline menüü nagu lisavahend. Kui te vaatate, et siis need on igal pool ilusti olemas, et iga teema alla või ka nädala alla ma saan midagi lisada. Ja vahendi all ongi pigem õppematerjalid. Et tegevustega me tegeleme kolmandal kohtumisel, need on õpitegevused. Ja milliseid õppematerjale saab siis lisada? No kõige levinum on fail. Siis kui teil on PowerPointi fail, Wordi fail, pildi fail, no videot me siia ei soovita lisada, see on liiga mahukas, videot pange ikka YouTube'i.
ja saab linki panna siis. Et faili lisamine on üldiselt lihtne. Failile tuleb anda nimi. Kirjeldus on juba soovituslik, mitte kohustuslik ja faili üleslaadimise ala on siis siin, kes tahab lohistab, kes tahab vajutab sellele tühjale lehekesele siin ja valib selle faili arvutist, ükskõik mis fail see ka ei oleks. Kas mul mingi ekraanipilt on siin, proovin sellega. Olenemata formaadist läheb fail ülesse ja näitab siia alasse, et fail on olemas. Nii, ja nüüd on see tõehetk, mida ei tohi unustada, et kui te tahate, et see kajastuks meil edenemise riba peal, et seda faili peab vaatama, siis liigun allpool sätetes tegevuse lõpetatuse juurde, teen selle lahti ja valin siin, et kui tingimused on täidetud, siis on see tegevus lõpetatud. Ehk siis selleks tingimuseks faili puhul saab olla ainult see, et õppija on seda vaadanud. Hinnatavate tegevuste puhul on siin valikuid rohkem, näiteks, et ta peab saama kindlasti hinde või kindlasti midagi postitama, et siis on see tegevus tal tehtud. Praegu ma panen selle peale ja siis ta kajastub kohe edenemise riba peal, et salvesta ja mine tagasi kursusele. Et siia tekis kohe üks uus tegevus, mida peab siis tegema. Et ma sõidan hiirega nende peal, ma näen kõiki asju, mida ta peab tegema. Maha võtta ta saab samamoodi, et lihtsalt lähete sätetesse ja võtate selle linnukese sealt pärast maha. Ma kustutan selle faili üldse ära. Ei pea seda vaatama. Nii, ja nüüd järgmine populaarsuselt teine võib-olla on siis see lingi jagamine, lingi lisamine kursusele. Lisavahend ja URL on selle asja nimi. Selle abil lisatakse kõik veebiresurssid, mis on lingiga kätte saadavad ja mis teil on olemas lingina. See on ka hästi lihtne, et panete kõigepealt talle pealkirja. See võib olla ka Google Drive dokument näiteks, mis on ju ka lingina kätte saadav. Kui ma praegu võtangi Drive'i lahti, võtangi kopiski Google dokumendi. Kuigi Drive'is saab ka muud moodi jagada, aga noh, võib-olla see on üks võimalik variant. No, näiteks Get Shareable Link. Kopeerin selle ja lisan siia. Väline URL on siis teine lahter, lisan siia. Nii, ja ongi kõik, kirjeldus on jällegi kui tahate. Võite panna ja kui tahate, et see oleks kohe avalehel ka näha, siis panete siia linnukese, et kirjeldus oleks nähtav kohe seal avalehel. Ja ongi kõik, lisate. Niimoodi saab siis linki lisada. Arvatavasti peab see asi meil vastu siin. Link peaks meil olema. Siin. Nii. Jällegi kustutan ära. Ja iga materjal saab siis oma sellise graafilise ikooni, mille järgi te saate eristada, et need on siin lingid. Fail on siis vastava programmi faili ikooniga ja siis testidel on omad ja teistel asjadel omad. Nii, proovime siis veel midagi lisada. Lisame kausta. Kausta ja faili erinevus on selles, et kausta me saame panna mitu faili. Faili alla me võime küll panna mitu faili, aga kuvataks ainult esimest, et sinna pole mõtet mitut faili toppida. Et kaust on siis selline koht, kus saab korraga mitu faili panna ja neid tuleb kahjuks üles laadida üksteise järel. Korraga mitut valida ei saa, et vali fail ja siis jälle vali fail ja nii palju kui vaja on. Näiteks kui on kogu, siis võib-olla tasub mõelda kausta peale. Esimene tuleb, siis võtad uuesti ja uuesti ja uuesti. Praegu ma seda üldse ei hakkagi tegema, et tühistan ära. Et põhimõte on sama, mis failid tegelikult. Ja lihtsalt tekib siia kaust ja seda lahti tees klõpsates avatakse kõik selle failid, kogu selle kausta sisu, mida saab siis õppija alla laadida. Et failide siis miinus on see, et õppija peab neid alla laadima. Et vahest on seda vaja, aga võib-olla linkidena või drive'ina on mugavam. Nii, edasi on lehekülg. Nüüd me liigume nende vahendite juurde,
mis võimaldavad meil otse sisu luua siin Moodle'is. Ja selleks sobivad näiteks lehekülg, lightbox galerii piltide jaoks ja raamat. Ja vahetekst ka, aga see ei ole otseselt materjali jaoks võib-olla. Et lehekülg on lihtsalt üks lehekülg, kuhu te saate ükskõik millist sisu panna. Et kirjeldus on kõigepealt ja sisu tuleb natuke allpool. Ehk siis me saame siia teksti kirjutada või kleepida otse Wordi dokumendist mingit teksti siia. Saame lisada pilte, saame lisada videosid lingina või ka embed koodina. Seda võin ka ära näidata. Et mitu erinevat varianti, mida me siia kõik saame panna. Et kui ma näiteks tahan pilti lisada, ma vajutan sellele pildi märgile ja otsin selle pildi faili jällegi samamoodi üles nagu kõik teised failid. Laadin faili üles, valib fail. Sama pilt, mida ma kogu aeg kasutan. Nii. Ja laadin see fail üles. Päris suur on teine. Et siin saab kohe ka muuta selle suurust, et kui ma muudan ühe parameetri, ma panen näiteks 200 ainult ja klõpsan korra mujale, siis automaatselt muutub ka teine parameeter. Proportsioon säilib, et siis ei pea käsitsi neid mõlemaid muutma. Siis ma otsustan, et kuhu see pilt paigutub, kas teksti alla, kas ta läheb sinna lehekülje keskele, vasakule või paremale. Noh, panen vasakule ja kindlasti ma pean vajutama siia, et kirjeldus pole vajalik, kui ma ei sisesta siia pildikirjeldust. Pildikirjeldus on vajalik nende jaoks, kes ei näe hästi ja kellele tarkvara siis loeb maha, mis on kujutatud pildil. Kui teil on selliseid õpilasi, siis tasub panna see kirjeldus ka. Ei pea jällegi seda linnukest panema. Ja alles siis saab salvestada. Nii, pilt ilusti tekis pisik. Kui ma klõpsan, ta läheb suuremaks. Võib-olla. Praegu ei läinud ja ma vähendasin ta ära. Aga ma saan siis seda uuesti muuta, kui ma klõpsan uuesti selle pildi kujutisele. Kui on vaja muuta. Nii, pilt on lisatud. Linki ilmselt oskate kopeerida, see ei ole üldse probleem. Siit ülevalt kopeerite, kleebite. Aga kuidas videot embedida või embed koodiga lisada siia? Selle näitan ka ära, sest seda läheb teil igal pool vaja siin Moodle'is. Video võiks ikkagi olla kuskil juba püsti, YouTube'is näiteks. Otsin midagi Moodle'i kohta. Oleks. Ja siis suvaline video praegu. Ja siis väga lihtne on embed koodi hankida YouTube'ist, et parema hiire klikiga video peal, kui see video on siis ees, copy embed code või kopeeri manustamise kood, ma ei tea, kuidas ta eesti keeles on, aga üks tõlgib oma moodi. Ja siis me avame siit nool alla, et me näeksime HTML redaktori nuppus on kõige viimane nupp selles kastis. Lükkame see sisse, meil muutub kõik ilusti HTML keele põhiseks ja kuskile lõppu poole, päris lõppu panen kursori ja teen kleebi, paste. Ja nüüd lükkan tagasi tavaredaktori peale ja mul on see video siin ilusti nüüd olemas, ehk siis ma tegin ühe lehekülje, kus on pilt, video ja tekst, ütleme nii korraga. Ei pea nii palju sisu korraga panema, aga niimoodi see põhiliselt toimib, et üks lehekülg on olemas. Teen selle lahti ja näen, et nüüd õppija silmadega, et niimoodi see näeb siis välja. Väga hea, et ma saan videot hakata vaatama, näen pilti ja nii edasi. Lähen nüüd avalehele tagasi. Edasi võiks vaadata siis sellist vahendit nagu raamat. Praegu jätan pildid vahele, sest raamat on seotud leheküljega. Selles mõttes, et raamat koosneb mitmest leheküljest. Et põhimõte on ikka sama, et kui te tahate luua ise e-õppematerjali või ise õppimiseks materjali, siis raamat on populaarne vahend konspekti loomiseks, kus on mitu lehekülge, mitu peatükki ise õppimiseks või kontrolliks. Et õppija saab lihtsalt õppida ja siis pärast mingi asjaga kinnistada ka, mitte küll siin raamatu sees. Et siin on vaja lisada ainult pealkiri. Ja salvestaja kuva.
nii ja siis ongi esimene peatükk . ja sisuks läheb siis jällegi ükskõik kas tekst , pilt , video , ükskõik mis kujul lingina või embed koodina . et ja siis salvestame . esimene peatükk on loodud , nüüd tekib paremale siis sisukord ja ma saan siit paremalt plussiga luua nüüd järgmist lehekülge või järgmist peatükki ja jätkan . niimoodi ma siis loon peatüki haaval . jälle panen sisuks . kui see on nüüd alampeatükk , siis ma panen lihtsalt siia linnuke , et me saame tekitada nagu puu moodi , et peatükk üks ja siis on 1.1 näiteks , aga hetkel mul lähevad kõik ühel tasandil . salvestan , tekib teine peatükk  kui ma tahan peale esimest veel ühte lisada , siis ma võin siia vahele ka neid panna , aga võin järjest lisada plussiga . kui ma tahan midagi peita , siis silmakene võimaldab mul mõnda peatükki esialgu ära peita , õppijates ei ole valmis . ja ma saan seda siis täiendada niimoodi , et iga peatüki juures on hammasratas , et kui mul on vaja muuta peatükki , ma klõpsan selle juures hammasratta peale ja täiendan  kui see on valmis , salvestan ära ka , siis ma saan ta nüüd uuesti avada õppijatele . ma saan neid kustutada , üksikuid peatükke ja liigutada üles-alla ka õigesse järjekorda . et selline tore vahend on siis raamat . vahepeal on küsimusi ja saab kopeerida ühelt kursuselt teisele . Ja neid vahendeid , et Moodle'il , kui te olete siis oma kooli piires nii-öelda , eks , et Moodle'is on seal avalehel hammasratta all selline valik nagu impordi . ehk siis , kui ma selle kaudu valin , kust , mis kursuselt , siis ma saan valida , millist sisu , eks ju , ma kopeerida tahan , siit jätkad , siis see kõik on võimalik  me kasutame ka sellist kopeerimist või impordimist ühelt kursuselt teisele . ja lisaks saab raamatut ka printida , et seda on võimalik võtta siis nii-öelda paber või noh , PDF-ina välja . et vaatan korra , kuskil on see ekspordi võimalus tal , see on alati imelikus kohas , tuleb otsida , näed jah , siit hammasratta alt raamatus  raamatus sees olles hammasrattalt prindiraamat või konkreetne peatükk . see tekitab PDF-faili , mida saab siis ise välja trükkida pärast . ainuke jama on see , et kui teil on videod , siis need jäävad siis nii-öelda printimata . aga vaatame nüüd , on veel küsimusi raamatu kohta ? ei ole . siis jätkame järgmiste asjadega . nii  vaatame seda pildigaleriid ka . ma ise väga palju seda ei kasuta , see on Lightbox galerii , sest et siia saab ainult õpetaja lisada mingisuguseid pilte . nii , panen siis pildigaleriin . ja siit ma võtan ainult , ma võtan täpsemalt üle , et kas siin on kõik korras , tundub  vot jah , kommentaarid , et õppijad saavad näiteks kommenteerida pilte . luban kommentaarid no, . ma ei tea , mis , kui avalikuks see siis läheb , no panen avalikuks . ja rohkem vist ei olegi midagi vaja siit . salvestaja kuva . ja nüüd ma saan siis lisada neid pilte siia , lisapildid  peavad olema mingid pildid , mida ma tahan õppijatega jagada , et ma siis jällegi lisan neid failidena . jälle ühekaupa praegu , kuigi siin saab nüüd ka mitu korraga . nii , laeme selle ülesse . siin saab siis , näete , siin on võimalik lisada zip kaust ehk kui te panete pildid kõik ühte kausta ja zipite ta ära , siis seda zip kausta saab siia üles laadida ja Moodle saab sellest aru , ehk siis korraga saab tervet albumit üles laadida . praegu ma näitan lihtsalt ühekaupa neid .
nii , ja siis nad esialgu tekivad üksteise kõrvale väiksena , aga kui teed nagu suureks , klõpsata peale , siis saad suurena vaadata . ja cloud on siin , alla laadida saab ka , kui on vaja . ja saab siis neid sirvida , kui neid on mitu , siis saab next , next , next vaadata , et selline lihtne pildigalerii . nüüd lisavõimalus on siis kommenteerimine , et kui te tahate , et õppijad kommenteeriks , siis saab seda siin võimaldada . nii . et see oli siis slaidbox galerii . ja siin veel jäänud on see recordings BN on mõeldud siis , see on vanast ajast veel jäänud , seda ei pea üldse praegu vaatama , see tõi ette Big Blue Buttoni veebiseminari salvestused . aga nüüd nad ilmuvad otse Big Blue Buttoni alla , mis on tegevuste all , et see on nüüd natuke teistmoodi . ja vahetekst on viimane . et sellega on ka lihtne , see on lihtsalt tekst või pilt või video või mis iganes , mida kuvatakse , ükskõik mis sisu , ühesõnaga , mida kuvatakse kursuse avalehel . et meie kasutame seda selgituste või siis sisu struktureerimise jaoks . võin isegi näidata mõnda kursust , no näete , siin praegu ei ole vist vahetekst kasutatud , aga ma näitan oma päris kursust , mida ma siis sügisel läbi viisin . et mul on , näete , vahetekstidena eraldatud õppematerjalid on üks vahetekst , siis tulevad ülesanded on ka vahetekst , et õppijale oleks lihtsam leida need õigeid asju ja mis järjekorras siis , millega tutvuda kursusel . siis jällegi õppematerjalid , ülesanded , siis on veel midagi lisaks kasulikku . ja järgin kogu aeg sama struktuuri , et õppija harjuks ära mu kursusega , et mul ongi alati õppematerjalid ees , siis on mingid harjutused või iseseisvad tööd , siin olid veel katsetused , eks , ja jälle harjutus . et selleks eristamiseks ma kasutan näiteks vaheteksti . see oli siis selline vahend . tagasi . vahepeal küsimusi ? ei ole ? nii . mis meil siis veel olulist , et võib-olla kursuse struktuuri pealt , poole pealt ka . kindlasti vaadake üle , et kuidas teil hakkab see sisu siin paiknema , et mis järjekorras ja õppijatel on vaja hästi palju juhiseid kirjutada , et noh , et meie tavaliselt soovitame , et iga teema algusesse , näete , iga teema juures , kui luba muutmine on sees , saab valida muuda teemat või siis on nädal , eks ju , muuda nädalat , et sinna saab lisada ka kirjeldust  et me , mida me teeme , nagu meil siin on , mida peab vaatama ja nii edasi , et selline väike tutvustus ja lisaks saab siis , kui siia linnuke panna , et kohandatud , saab seda pealkirja ka muuta , teema pealkirja või nädala pealkirja saab ka teemaks teha , kui vaja . ühesõnaga oma sisu siia panna . linnuke peab siis olema lihtsalt ja kirjeldus on siin allpool . et selle peale soovitan veel mõelda . ja  mis meil oli veel sellist olulist siit praegu vaadata ? vahendite koha pealt , et kas me pidime katsetama ka mingid vahendid ? jah , te praegu lihtsalt jälgite , eks ju , te ise kaasa ei tee , ma saan aru . Foorum . no foorum on tegevus , aga jah , tõepoolest , Anne , väga hea , et see on suhtlemise kanal . et foorum on üks väga võimas vahend  ta on küll tegevuste menüüs , lisategevus , foorum , sest see eeldab aktiivset tegutsemist , aga ma näitan selle ära , sellepärast et see on esimene asi , mida te peaksite looma oma õppijatele suhtlemiseks . sest vaikimisi , ma ennem näitan ära , on see , et teil on olemas ainult üks foorum ja see on teated õppijatele . sinna õppijad kahjuks postitada ei saa , sest see on mõeldud õpetajale  selle foorumi mõte on see , et õpetaja informeerib ja kõik teated tulevad automaatselt siis osalejate e-postile ka , et see on hästi võimas kanal , aga paraku õppijad sinna kirjutada ei saa . et selleks , et õppijad saaks ka oma muresid jagada või küsida midagi , luuakse neile uus foorum , meil on see nime all Murenurk , eks ,
aga no näiteks küsimused-vastused, ükskõik mis pealkirjaga, alati tuleb see, mina loon seal kohe esimese asjana, et see oleks olemas, et see on kommunikatsioonikanal meie õppijatega. Et lisategevus, foorum ja panemegi, et küsimused. Foorumi eelis on ka see, et õppijad ise ka oskavad vahest teine teisele kiiremini kui mina ise näiteks vastata, et nad näevad neid küsimusi. Ja liigiks foorumi tüübiks ehk siis võiks olla nii nagu ta vaikimisi on, et tavafoorum, siis saavad kõik piiramatult sinna postitada ja vastata ja kõike teha. Kui õppetöös me kasutame, sellest me räägime järgmine kord, siis on need teised liigid, eks, et me saame hakata piirama neid igatpidi vastuseid, et kas igaüks saab ainult üks kord postitada või siis ta ei näe ennem teiste postitusi, kui ta ise on ära midagi kirjutanud, siis ta alles näeb, et kõik need kavalad võimalused on siin olemas, aga praegu me kasutame siis tavafoorumit. Ja ongi kõik, salvesta ja mine tagasi. Ja ongi foorum olemas ja nüüd iga üks saab siia midagi lisada. Lisa uus arutelu teema. Üks teema on üks lõim, eks ju, neid saab erinevalt siis, või noh, üks kõik kui palju lisada. Tuleb siis süsteem endale luua, kui läheb käest ära, et üks teema, üks nii-öelda uus teema lisatud, mitte rohkem sama teema kohta, et kõik jätkub selle teema all. Nii. Kas veel midagi olulist siis vahendite kohta? Big Blue Button ikka läheb, jah? Et praegu hästi aktuaalne teema, muidu seda eriti ei kasutata, aga just praegusel ajal otsitakse võimalusi nii-öelda videoloengu või siis live tunni andmiseks, et kõik saavad samal ajal kokku kuskil, saab jagada ekraani, slaide, osaleda heliga, videoga ja nii edasi. Et Moodle'is, Hitsa Moodle'is siis ainult praegu, on olemas selline tore võimalus nagu Big Blue Button. See on nüüd tegevus. Ma panen selle praegu püsti, ma ei tea, kas me korraga saame kahes webinaris olla. Võib-olla ma panen püsti, aga osaleme mingil muul ajal, eks. Ma näitan ta lihtsalt ära. See oleks täitsa huvitav tehniline väljakutse. Et Big Blue Button on siis tasuta plugin Moodle'ile või niisama kasutamiseks, kui teil on koolis oma server, saate panna ta täitsa eraldi jooksma ja töötab just veebikonverentside jaoks, aga siin on ta Moodle sisse istutatud. Ja paneme lihtsalt nime. Ja kui te tahate, et õppijad saaks kohe teate, et selline asja hakkab toimuma, siis ma panen see linnukese. Praegu ma igaks juhuks veel ei pane. Nii. Siin on kõik asjad vaikimisi paigas, kui te tahate tervitada automaatse sõnumiga igat ruumi sisenejad, võite selle sõnumi siia sisestada. Ja see oota juhataja tähendab seda, et ennem nad sisse ei saa, kui õpetaja on sees, aga võivad praegu minna ka ilma õpetajata. Ja vaikimisi on kõik kutsutud, kõik lubatud, kõik kursusel osalejad siis. Et me ei pea neil isegi linki eraldi saatma, et kursusele tekib see tegevus, nii kui klõpsad, saad sisse minna. Salvesta ja kuva. Ja järgmine käik ongi, et liitu seanssiga. No nüüd vaatame, mis juhtub. Et osalen seal siis esialgu ainult kuulajana, ma igaks juhuks mikrit sinna ei anna. Nüüd äkki kaob siit ära. Ja näeb sama sarnane välja nagu Adobe Connecti keskkond tegelikult ja oma võimaluste poolest on ta sama. Ta võimaldab salvestada. Kvaliteedi koha pealt on praegu see jutt, et kui on vähe osalejad, siis töötab kõik väga hästi. Täna me ülikoolis kasutamegi seda praegu, kuna õppejõud tahavad loenguid pidada reaalajas, et täna juhtus probleem, et 15 osalega oligi tal piir käes, ütles, et rohkem sisse ei luba. Hitsa lubas selle ära parandada, näe Anne tuli ka juurde. Ta saab kasutada kahte korraga, võtta kui tore. Ja siis, kui homseks on meil järgmine loeng, et kui see on parandatud, me saame teada ja siis me saame propageerida seda teenust ka, et see on tegelikult ka väga tore ja ta on kaasaegne ja mõnus, mulle ta ka meeldib tegelikult.
siin on üleval nupp siis start recording, et kui ma alustan salvestamist, siis kõik, mis me teeme, mida ma räägin, mida ma näitan siit, slaide saan faile üles panna ja ekraani jagada. See kõik salvestatakse ja see tekib automaatselt siis Big Blue Buttoni alla mõne tunni pärast ise, et saab järel vaadata. Et hästi mõnus on, et ei saa midagi halbadega kohta öelda. See on nüüd uus Big Blue Button, see, mille kohta probleem käis, oli vana flashi põhine. Nüüd uuest aastast, meil, noh, ütleme aasta pärast meil pole üldse flashi enam, aga Big Blue Button nüüd on HTML5 põhine ja flashi probleem langeb nüüd ära. Nii et kes tahab, võib veel siia ruumi siseneda, see on meie kursusel, eks ju, ja katsetada. Ma jätan praegu selle siin lahti. Aga ja kui Anne tahab näiteks olla presenter nii-öelda, siis ta tõstab käe nii nagu igal pool ja ma annan talle selle võimaluse. Käe tõstmine käib siis siit, et sa paned oma staatusest, iga nime juures saad, oma nime juures saad siis staatuse valida, mis staatuses ma olen, kas ma olen kurb, kas ma olen segaduses või tõsta kätt või ma läksin ära, away, või aplodeerida või öelda, et ma olen õnnelik. Et thumbs up. Thumbs down, igasugust staatust saate. Et valige omale siin staatus ja siis saate ka niimoodi anda märku, kuidas te ennast tunnete või tahate sõna, siis tõstke käsi. Võpsate oma nime peale lihtsalt. Ja suhelda saab chatis. Et chatid on siin, ma panin ta praegu kinni, et ta tuleb alati siit välja. Ja. Chat options. Saab puhastada, saab salvestada seda chatti ka eraldi veel, et täitsa põnev on. Ja kui ma vaatan ka, kui ma Anne peale klõpsan, kas ma saan ta ka privaatselt ka suhelda, aga vist ei anna seda privaatselt chatti vanasti, see oli public ja see on ka ainuke. Okei, võibolla leiab kunagi selle privaatse ka üles. Ma lõpetan selle salvestamise ära, et nüüd ma näiteks enam ei salvesta, me saame jätkata juttu, aga lihtsalt salvestusse see enam ei jää. No võt, selline on Big Blue Button ja loodam, et siin all on siis võimalik jagada siis ekraani või oma videopilti, mida ma ei soovita teha, see jooksutab selle andmemahu täis ja siis on jällegi jama, katkeb miskit. Et heliga on täiesti piisav. Ekraani jagamine on praegu ka kinni ja faili üleslaadimine presenteerimiseks käib siis siit. Upload a presentation ja mis siin veel on, start a poll. No nagu Adobe Connectile, et Ingrid ka tegi teie küsitlust, et siin on täpselt samad võimalused. Ja isegi on share external video, et midagi väljaspoolt ka veel näidata, mingit videoklippe. No tore, et meid siin mõned inimesed ikka sees on ja proovivad. Saate võrrelda, kumb paremini töötab või mis rohkem meeldib. Ma ei oskagi isegi neid niimoodi hinnata. Nii, aga vaadake rahulikult ringi ja mis mul veel jäi näitamata, mul tuleb kogu meelde, on see e-koolikott. Et kus neid õppematerjale leiab, et ma ikka ütlen selle ära, on e-koolikott.ee, kus on hästi palju suurt tööd tehtud ja jagatud teiega valmis kogumike, mida iganes. Et lihtsalt tuleb üles leida need asjad. Ja mis on väga hea, on see, et ma nüüd lähen siit veebiruumist välja tagasi ja näitan teile seda, kus saab e-koolikotist mugavalt sisu lisada. On üks selline tore tegevus nagu väline tööriist lisategevuse menüüs. Ja kui te sellega paneme nimeks näiteks e-koolikott. Kui te tööriista URL-i aadressile panete ükskõik millise e-koolikoti kogumiku või materjali linki, siis ta peaks tulema sinna ilusasti tervikuna. Et te peaks tööd tegema koostööd tegema e-koolikotiga muudel. Et vaatame, kas ka teeb. Näed, nõustun ka ja tulebki terve kogumik siia. See on minu lemmik asi, mida ma avastasin, et see väline tööriist võimaldab sellist koostööd. Teine võimalus, millega ta koostööd teeb, on Learning Apps. Sa
samamoodi Learning Appsi lingina, toob ta teile selle ilusti kursusele. Ja selle tegevuse nimi oli siis veel kord lisategevus ja väline tööriist. Et kindlasti kasutage e-koolikoti võimalusi, siin on gümnaasiumi aste vist täielikult kaetud ka, et otsige oma aine üles ja vaadake, kui palju ägedeid asju siin on. Nii, aga Learning Apps samamoodi ja mõlemad töötavad. Ja kindlasti on neid veel, ma lihtsalt kõik ei kasuta, aga tasub proovida. Et vaadake ja proovige, et näiteks Quizlet võib olla töötab, ma ise ei kasuta seda, aga ma täitsa usun, et see võib töötada. Et proovige. See on nüüd skorm, mida te mõtlete Learning Appsi punktide osas. Et Learning Appsil on võimalik mitut moodi ju materjali jagada. Et saab ka skormina, aga see on natuke keerulisem, kuigi ma võin selle üle käia, et see nii keeruline ka tegelikult ei ole. Et Learning Apps. Oi, orgonda. Kogu aeg läheb sassi. Nii. Et kui te leiate siit mingi appi, mida te tahate, et oleks näha ka tulemusi. Praegu lihtsalt annet. Meil on siin error ka Learning Appsis, ma ei tea, kas ta praegu töötabki. Et aga, ei tea, no näed, praegu ei saagi näidata, et kui ta jälle töökorras on, et siis võib olla õnnestub. Aga jah, et selle jagamise juures on skorm valik ja see tuleb alla laadida ja siis lisada, pigem siis lisategevus all on olemas kuskilgi skormi pakett, näete, lisategevus. Et kui te Learning Appsis laete alla skormina, see on fail, zip fail, siis siia tooge see nii-öelda uuesti importige lisategevus, skormi pakett ja ongi kõik. Just see on iga mängu all seal olemas. Skorm. See on üks rahvusvaheline standard, kuidas pakkida kokku õppematerjali. Et see töötab hästi Moodle'is, et sellepärast ta siin olemas on. E-koolist ei tea ma kahjuks midagi ja need on täiesti erinevad tegijad ka, et ma ei usu hästi, et see Moodle'iga koostööd teeb. Et muud, HITSA ise on nagu igasugustele liidestustele avatud, nüüd see peab olema kahe asutuse koostöö või kahe tarkvarapakkuja koostööd see teha. Et muudel ise on ju avatud kood, aga e-kool ei ole, see on minu meelest ei ole nii avatud. Et aga noh, arendajaga tuleb rääkida sellest, et mõlemad pooled peavad koostööd tegema. Haavis B on eraldi teema ja sellest me räägime järgmine kord. Elge. Ma lihtsalt ütlen vahele, et ja? See haavis teete, just sa tee koolikotist haavis teed. Seda, mis siin muudlis on, seda ma ei mõelnudki. Et siin oli küsimus, et ka see koolikotist saab neid otse, neid küsimusi ka, et nad tulemused tulevad. Siis mina ei ole seda katsetanud küll, aga ma olen võtnud seal need haavis B ülesandeid. Need ma anustanud siis kursusele ja siis ta töötab küll, et... Lihtsalt selline vahe kommentaar, et saab e-koolikotist ka neid ülesandeid ilusti oma kursus. Aga ma lisan Anne juurde seda veel, et kui on haavis B, mis on e-koolikotis loodud, noh, matemaatikud, keemikud, reaalained, mis on Tallinna ülikoolis arendatud haavis B-ga tehtud, siis need ei ühildu Moodle'i omaga. Et embed koodiga ja linkiga saab neid lisada, aga faili alla laadides enam ei saa. Et meil on korduvalt see probleem esinenud. Et siis jälgige või proovige, et kas läheb tööle või ei lähe. Aga võib-olla haavis peest me räägime järgmine kord põhjalikumalt, et mis moodi ja kuidas. Meil on aeg täis ka. Nii, jah, tõesti aeg läheb nii kiiresti, et tulime natuke hiljem sisse, võisime kauem ka minna. Aga nüüd on veel, mulle on selline küsimus, et kas teil on nüüd veel
Annele ja Veronikale küsimusi, sest nüüd te saate hakata ju ise toimetama oma Moodle'is, katsetama, lisama neid kõiki asju, mida te olete otsinud seal ja saate kohe küsida. Ja sellest veebiseminarist teeme ka nüüd nii, et mul tuleb nüüd üks veebiseminar veel, aga pärast seda, suures mul ei ole muide üldse mikrofoni, ma kasutan arvuti seda läpaka enda mikrofoni, et pärast seda ma luban teile, et ma ei lähe enne magama, kui see salvestus on üles laaditud, et te saate seda juba vaadata, aga ma natukene saate võibolla täna proovida. Kas keegi nüüd, ma arvan, et te rohkem kuulasite Oole, kas mina muide kuulasin ka, see oli nii põnev, et kuigi ma olen Moodle'it teinud, siis oli nii palju asju, mida ma üldse ei teadnud, et kas on praegu tekinud äkki kohe küsimus või tulevad need küsimused pigem jälle niimoodi, et me võime ka teha nii, et enne kolmapäeval, enne kui hakkame asjalikuks, siis võib seal ka küsida ja no muidugi Moodle ise oma foorumitega võimaldab ju ka, eks ole? Jaa. Just, kui hakkate tegema, et mul on nii hea meel, et praegu sai niimoodi kahes osas näidatud, et Anne näitas nagu selliste slaididena ja ülevaatena ja siis Veronika kinnistas selle üle, et ta noh, näitas, et kus ta siis päriselt asub. Et te peate kõigepealt ja hakkamagi mõtlema selle, noh, et mis formaat see on, et blokikesed panete midagi väikest üles ja te saate ju õpilased ka kohe sisse lasta. Kas selle kohta nüüd tegelikult, kui nüüd mõni, mina küsin ise, kui nüüd mõni õpetaja paneb mingisuguse, näiteks ei koolikotist leiab toreda asja, paneb siia üles, siis kuidas saavad homme siia õpilased? Kes vastab, mina või? No sul on lahti, sa võid näidata äkki, et kus see käib, et kus nagu õpetaja saab selle õpilaste registreerumise teha ja mis lingi ta peab neile saatma. Et näita äkki see ka ära, sest see on kindlasti hästi oluline. Kui teil juba kursus on olemas, eks ju. Esimene samm oli, et administraator teeb teile selle, te pääsete sinna, eks ju. Ja nüüd, kui te juba olete kursusel, siis vasakul pool on osalejad. Et teeme osalejad lahti. Ja siis siin keskel on kohe hammasrattas ka. Teeme lahti ja vaatame kursusele registreerumise viisid. Kuidas me saame kursusele lubada? Siin on tavaliselt nii, et õpetajatele loob administraator ise registreerimise ja nimetab seda õpetaja registreerimiseks. Ja õppijatele on vaikimisi juba olemas ise registreerumine õppija, aga ta ei ole tavaliselt lahti. Et vaadake, kas silmakene on lahti või kinni, kas ta on hall või must. Et kui ta on lahti, siis õppijad saavad registreeruda. Kui te nüüd tahate kaitsta parooliga või võtmega, et õppijad et noh, saaksid ainult need ligi, kes teavad parooli, mitte iga suvaline, siis hammasratta kaudu siin ise registreerimise küljes me saame seda parooli määrata. Et kursusele registreerimise võti, Moodle Fun, eks ju, on siin. Et sisestate ta lihtsalt siia, et klupsate pliiatse peale, sisestate ära, kontrollite üle, kui silmakese peale vajutate, kas trükkivigu ei ole ja siis saadate oma õpilastele selle parooli. Kindlasti salvestage ka või lisameetod tavalt siin on esimest korda, jah, et salvesta muudatused. Nii, aga Veronika, kui näiteks ei ole seda, kui ma ei näe seda, et lähen sinna ja näen ainult ise registreerumine õpetaja, kuidas ma saan lisada siis, et oleks ka õppija? Nii, siis on lisameetod, siin on all kohe olemas vali, ise registreerumine ja näed täpselt sama asja, et saad võtmega, aga annad talle siis nimeks ka, et noh, õppija registreerumine näiteks on. Ja. Rolli me ei muuda, vaikimise ongi kõik rollid õppijad, kõik, mis registreerimise me ka ei avaks. Kui teil on õpetajale vaja teha, et see on teine asi, eks, siis on õpetaja või tuutor, aga vaikimise ongi õppija. Ja võti on siis siin, mida ma praegu ei sisesta ja kui ma nüüd lisan uue meetodi, näete, siis tekib veel üks õppija registreerimine. Et nüüd tegelikult, kui õppija avab selle kursuse lehe, siis ta saab õpetajana, õppijana ja veel õppijana. Et tal on kolm võimalust. Et sellist segadust, mida tal ei tekita, ma lihtsalt kustutan selle ära. Ja kursuse lõppedes muide, kui te kustutate selle ära, kõik õppijad korraga välja. Ja siis saate avada uue registreerimise uutele õppijatele. Et niimoodi saab kursuseid taas kasutada. Ma enne ei tasu teha. Ja mida veel tehakse meil Tallinna ülikoolis, et kustutatakse ka õpetaja registreerimine ära, et seda ma ka ei soovita teha,
siis te viskate ennast välja kursuselt ja siis peab admini nii , aga ütlema. kui ma nüüd tegin parooli ära , siis kuidas , mis lingi ma õppijale saadan , et ma lähen nüüd postkasti või lähen e-kooli , ütlen , et kutsun sind Moodle'i kursusele , siis kuhu ta peab minema , mis asi see on , mis lingi ma talle annan , et parooli ma nüüd tean ? Okei, kaks varianti. Meie õppijad otsivad ise nime järgi, kui nad teavad, eks ju. Aga lingina ülevalt kopeerige minge kursuse avalehele, oma kursuse avalehele ja ülevalt brauserist siis aadressi reaalt kopeerige see link ja saatke õppijatele kogu lugu. Just, ja õppija tegelikult siis , kui tema selle lingi saab ja Moodle'isse sisse logib , seal on ju veel , et tal peab olema , eks ole , Moodle'i konto ju ka , et sellega ka ja siis temalt küsitakse , kas õpetaja või õppija registreerumist ja tema peab selle võtme sisestama . aga mina muidugi kirjutaks õppijatele siis ka kindlasti seda , et nad loovad endale konto ja kui on probleeme kontoga , et nad ei pöördu teie poole , vaid siis nad pöörduvadki sinna , mis see oli , moodle@hitsa.ee , eks ole , nii nagu teiegi eelmine kord . Just, sest meil ei ole õigust mitte kellelgi kontodega tegeleda, ainult Hitsa Moodle adminnidel. Just, ja te ei saa näiteks ka niimoodi teha, et te kutsuksite õpilasi ise meili aadressiga sisse, et seda ka enam ei ole võimalik teha. See on nüüd kõik selle GDPR-i valguses on see pandud kinni. Nii et ainus variant, kursuse link ja registreerumise võti. Nii, siin on Ülle küsimus veel. Kui mul ei ole administraatorit ja peangi see olema ise, siis kas te mulle kirjutasite? Kui teil ei ole seda tühja kursust, millest me rääkisime, siis ma panin teile sinna foorumisse ka selle, et olge head sellisel juhul kirjutage mulle. Sest et mina saan teile siis, kui teie oma kooli administraator ei jõudnud teile kursust teha, siis mina saan selle teile teha. Et aga administraatoritega on veel see lugu, et nad ei ole, nad pääsevad kursustele niigi, eks ju. Et kui, kas ma näitan seda, et kui sa oled administraator, kuidas sa oma kursusele saad ka osalejaks registreeruda? Jaa, näita, sest see on väga suur probleem alati. Just, et ma pean siis leidma sellise kursuse, kus ma olen administraator. Oh, väga, väga hea väljakutse mulle praegu nii töölaud. Vaatame. Näiteks. Aga jah, otsi rahulikult, aga ma ütlen siis veel kord, et kui kellelgi on veel selle oma Moodle'i kursusega, et kooliadministraator ei saa hakkama, siis olge head, siis kirjutage mulle, eks ole. Ja tänaseks ülesandeks, tõesti, see oli tänaseks ülesandeks, aga nagu ikka, et võib-olla päris paljud kooliadministraatorid olid hädas, ütlesid õpetajale jõuan, aga ei jõudnud. Nii et minu poole pöördus tegelikult seal kusagil, ja ma võin täpselt öelda, et 7 õpetajat pöördus minu poole ja nendele ma tegin ise kursuse. Nii, ma nüüd näitan, et kui te olete administraator, aga ei ole kursusel õpetaja, rääkimata õppijast, siis te peate minema sellele kursusele ja mitte hammasratalt, vaid oma nimelt siis või ülevalt riba pealt valima aktiveeri roll. Ja rolliks peate siis valima, noh, ükskõik õpetaja näiteks, tahate olla seal õpetaja. Aktiveerite endale sellel kursusel õpetaja rolli ja nüüd saate te registreeruda sellele kursusele. Hammas ratta alt siit samast natuke alt poolt. Registreeri mind sellele kursusele. See on üks asi, mida peab lihtsalt teadma. Aga ennem peab see registreerimine olema ka avatud. Ehk siis te ise olete admin, lähete avata õpetaja registreerimise ja nüüd tulete, vahetate rolli õpetajaks ja registreerute siit kaudu. Kõik. Nii et see on ka natukene peidetud, eks ole. Nüüd on väga hea, et see videosse sai. Just. Nii, aga siis praegu tundub, et on okei kõik ja kõik hakkavad toimetama. Selge, aga siis Anne kirjutategi mulle, eks ole. Jah, kõik Ingridile, kes uusi kursuseid tahab, aga kellel pole adminni või on probleemid. Just.
Jah. ja jooksvalt saame meie abis olla, et Veronika ja Anne saavad seal Moodle'is aidata foorumis ja ma usun, et te saate ka üksteist aidata, sest tasemed on erinevad ja ma usun, et kolmapäevaks on teil juba mingi väike sisukene olemas ja mis me siis kolmapäeval tegema hakkame, et mida nad võiks mõelda või mis võiks olla selline, et noh, et kodus mõtlemise asi, et siis oleks jälle nagu oma enda selle ülesande valguses. No õpitegevused. Alati on loogika selles, et kõigepealt omandame uue materjali ja siis kinnistame, eks. Ja need kinnistamise võimalused ja lisaks siis ka hinnatavad ülesanded võib-olla, et siis need jätaks kolmandaks. Just. Testid, eks ole, ja kõik sellised asjad, nii et nii kaua te saate vaikselt katsetada kõike neid asju, mis me siis täna näitasime. Vaatate salvestuse pealt üle, siis on heli ka kindlasti parem ja ma usun, et te hakkate Moodle'it armastama, eks ole? Oh jah. Oh jah, Veronika, sa naersid. Jah, üle pikka aja. Just. Sõna. Et tegelikult Moodle on võimekas, nii Anne, räägi. Et tegelikult Veronika, kuna sul on ekraani jagamine, võta uuesti lahti see meie kursus ja see, kus on see ülesanne, mis täna tuli teil teha tegelikult, et kes on jõudnud, et loomulikult, kuna tasemed on erinevad ja tempo on praegu hoopis midagi muud, siis on selge, et kõik ei ole jõudnud. Et võtta see ülesanne üks minu kursus ja nüüd on, kui võtame see kuva kõik esitatud tööd, et on näha, et 14 tööd on nüüd juurde tulnud. 24 tööd on esitatud. Ja 66. No nagu õppijad ikka. Et aga nüüd on selline asi, et teil oli vaja panna sinna veebipõhise tekstina link. Et enamik, vajut esimesel linkil vaata, mis ta teeb, kas ta avaneb samas aknas või avaneb uues aknas. Samas aknas. Et tegelikult nüüd ongi selline asi, et ka õppijatel tuleks rõhutada, et ikkagi sa ei ole seal õppija rollis, eks ju, Veronika, sa ei saa selles suhtes näidata. Ma et võin minna õppija rolli. Jah, aga sama seal üks kõik, et seal on, kui te panite seal oma postituse, siis no, aktiveeri roll õppija, jah, väga hea. Et siis sa saad näitama ära, et mis vahe on sellel, et praegu on, kui õpetajana te hakkate pärast hindama neid töid ja teil jäetakse ta samasse aknasse, siis teil on meeletult rohkem tööd, et alati kirjuta üks tekst ja proovi sinna link juurde panna lihtsalt. Lihtsalt kas või mina ja niisama tekst ja nüüd märki ilusti. Ja nüüd võta linki märki ilusti, et nüüd on seal all, näete, ava uues aknas, et rõhutage ka õpilastele, et kui nad panevad teile mingeid linke üks kõik kuhu kohta ja ka teie, kui te panete õppijatele näiteks teksti neid linke, avage see alati uues aknas on, esiteks on õppijatel siis mugav, kui te olete nii teinud ja teil õpetajana on ka ääretult hea, kui see niimoodi tehtud on, et see kohe vähendab töö hulka. Et võibolla siin ongi, et te võite nüüd proovida, pane salvesta muudatused ka, ma pärast hindan su tööd. Et, ja nüüd, kui sa lähed tagasi tavarollile, no ma saan siit ka näidata, et sa saad siit kontrollida ka, jah. Minu vastus on siin all kohe, eks ju, ja vajutan sellele linkile ja tuleb uuesti kõrval aknas. Just. Ja kui sa tahad nüüd parandada, siis on seal see samas muuda esitatud tööd. Jah. Ja siis on võimalik sul seda ka parandada ja täiendada, olge head, kontrollige üle, kuidas teie oma kursuse linki panite, et kui on jäänud panemata see linnuke ava uues aknas, siis olge hea, tehke see linnuke ka sinna juurde. Ja need, kes tegid, on väga tublid. Joo, väga tublid, et enamik on ka, kes poist mõnel küll ununes võti, mõnel ununes kursuse link, aga enamus ikkagi said oma arvestatud kätte. Väga tore. Nii, aga kuulge, mul on tunne, et infot on väga-väga palju olnud, eks ole? Teil on vaja nüüd natuke seedida, te olete ära teeninud täiesti väikse võileiva ja tee.
Jah, siin Eve ütleb selle privaatse chati, Veronika leidis Anne ka üles, et tuleb inimese nime peale minna, eks ole. Ja tegelikult vist see Big Blue Button on lahti, et te võite minna proovida pärast, et kui see veebiseminar ära lõpeb, et mis moodi see on. Just. Ma mõtlesin ka, et see kuskil on, aga kus nime peale klõpsata ma ei leidnud, noh, teises kohas siis. Seal on vaata kaks varianti. Just, see on alati, kui sa oled nagu klassi ees, siis sa ei näe, eks ole neid, mis sul tahvli peal on, nii et see on nii tüüpiline. Kuulge, aga suured tänud teile, et nüüd kolmapäevase veebiseminari osas on meil nagu kaks plaani. Üks plaan on teha seda Big Blue Buttonis, aga nii nagu Veronika ütles, et jõudluse probleemid on praegu päris suured, samas me nägime ka, et Adobe jupsib. Nii et võib-olla me paneme nagu kaks plaani mõlemad paika ja jälgige jälle, ma panen siis foorumisse selle webiseminari linki, et kuhu siis tulla ja noh, me ütleme teile võib-olla alles homse jooksul, eks ole, et kas see Big Blue Button, kas sinna pannakse ressurssi juurde või ei panda. Nii, kuulge, aga suured tänud ja kõige olulisem, eks ole, no stress, te olete täna juba nii tublid olnud ja nii palju õppinud. Et lõpetame salvestuse, aitäh teile, ilusat õhtut ja kohtume nüüd virtuaalselt juba kolmapäeval, aga Moodle'is siis kogu aeg. Kõik ilusat! Head õhtut!